Assalamualaikum dan salam sejahtera semua. Cikgu harap kamu semua dalam keadaan yang baik, sehat, dan bersemangat untuk meneruskan pembelajaran kita hari ini. Oke, hari ini kita masih di dalam tema 3, yaitu kerjaya kemerju impian. Dan kemahiran yang kita akan belajar hari ini adalah pemahiran menulis. Oke, tajuk kita hari ini adalah pekerja idaman. Oke, apa itu? Oke. Hari ini kita akan belajar tentang penulisan karangan untuk kemahiran menulis. Oke. Kemahiran karangan nih, untuk penulisan karangan kamu perlu ketahui 3 perenggan yang utama, yaitu perenggan pendahuluan, perenggan isi, dan perenggan penutup. Dan perenggan pendahuluan ada 1 saja perenggan, dan perenggan isi ada 3 ataupun 4 perenggan, dan perenggan penutup ada 1 perenggan. Dan hari ini kita akan belajar untuk perenggan isi sahaja, yaitu 3 ataupun 4 perenggan isi. Oke. Tapi sebelum kita membahas lebih lanjut lagi tentang kita punya pembelajaran kita hari ini, murid-murid perlu ketahui bahwa apa itu perenggan isi dan ayat-ayat apa yang perlu ada di dalam perenggan isi. Dan murid-murid kena ketahui bahwa dalam perenggan isi itu ada 4 ayat utama yang perlu ada di dalam ayat perenggan isi kamu untuk menjadikan perenggan isi kamu tuh lebih dramatis untuk dibaca dan diperiksa oleh pemeriksa. Oke. Ada 4 ayat, yaitu dalam perenggan isi, yaitu ayat topik, ayat huraian, ayat contoh, dan ayat penegas. Oke. Kita akan bahas dulu untuk ayat topik. Oke. Ayat topik adalah ayat topik. Oke, yang pertama adalah kita akan bahas tentang ayat topik. Oke, ayat topik tuh dalam kata lain adalah untuk menunjukkan apa. Apa yang contohnya, apa yang ingin kita ceritakan dalam karangan kita tuh. Oke. Penulisan untuk perenggan isi ini sama saja dengan kita bercerita. Macam kamu mau bercerita sama kawan kamu, dan kamu mesti tahu apa topik yang ingin kamu cerita dengan kawan kamu. Untuk dalam pembualan kamu tuh lebih menarik dan kawan kamu lebih bersemangat untuk mendengar kamu punya cerita. Oke. Perenggan topik, ayat topik menyatakan isi utama yang ingin disampaikan dalam satu perenggan. Oke. Macam saya ucap tadi lah, kalau kamu mau cerita sama kawan kamu perlu ada topik utama kamu untuk kamu cerita supaya kawan kamu rasa lebih menarik untuk mendengar cerita kamu. Dan contohnya macam tajuk kita hari ini, yaitu pekerja idaman. Murid-murid boleh buka buku teks muka surat 38. Di situ ada ciri-ciri untuk pekerja, bukan muka surat 38, muka surat 36, yaitu pekerja idaman dalam buku teks kamu ya. Di situ ada ciri-ciri untuk menjadi pekerja idaman. Oke. Contohnya yang pertama adalah cikgu ambil untuk ciri-ciri pertama untuk pekerja idaman adalah berilmu pengetahuan. Oke. Berilmu pengetahuan. Contohnya apa itu ciri-ciri pekerja idaman kan? Dan ciri-cirinya adalah itu berilmu pengetahuan. Dan terusnya adalah ayat topik. Ayat topik ini juga mempunyai perkataan pokok.
atau satu aspek yang ingin dinyatakan tentang perkara pokok tersebut. Pokok yang disebutkan di sini adalah utama, yang penting. Perkara yang penting di dalam kamu punya karangan tersebut. Dan ayat topik juga ini bertindak sebagai satu kawalan dalam penulisan. Dalam penulisan kita, dalam sesuatu perenggan yang kamu buat tuh. Maksudnya ayat topik ini satu kawalan lah, begitu. Kalau dalam ayat pertama kita tulis tentang berilmu pengetahuan, nah itu sudah berilmu pengetahuan tuh itu sudah menjadi panduan atau kawalan kita bila kita mau tulis untuk ayat yang kedua, dan perlu berkaitan dengan ayat yang pertama, yaitu dengan ayat topik kita nih, yang dengan berilmu pengetahuan untuk kita membuat ayat yang kedua. Oke, yang seterusnya adalah ayat uraian. Ayat uraian nih adalah untuk mengatakan kenapa itu penting. Begitu. Nah, ayat topik perlu disokong oleh ayat uraian yang terdiri daripada isi sokongan. Contohnya, maksudnya kalau kita maksudnya untuk kita menulis isi atau penulisan ayat uraian nih, kita perlu mengikut ayat topik yang sudah kita tulis tadi, yaitu tadi kita sudah ambil ayat topik kita, yaitu berilmu pengetahuan. Ciri-ciri untuk menjadi pekerja idaman ialah berilmu pengetahuan. Dan jadi ayat uraian kita, kenapa berilmu pengetahuan itu penting untuk seseorang pekerja untuk menjadi pekerja idaman. Oke. Dan kenapa pekerja idaman nih, ciri-ciri sebagai berilmu pengetahuan nih perlu ada dalam setiap pekerja untuk majikan tuh merasa bahwa dia adalah pekerja idaman. Kenapa? Jadi perlu ada kenapa gitu. Dan ayat uraian nih ialah ayat yang memperincikan ayat topik dan mengawal isi atau idea yang dinyatakan. Nah, dalam penghasilan isi dan penulisan ayat uraian juga ini, isi ayat uraian ini adalah isi untuk kawalan dalam bentuk ayat topik untuk menjadikan dasar utama untuk dalam kita punya penulisan tuh. Kita sudah ada ayat topik, dan ayat topik tuh akan disokong dengan kita punya ayat uraian. Oke, seterusnya adalah ayat yang ketiga, yaitu ayat contoh. Atau lebih sinonimnya kamu perlu letakkan dia dengan contohnya, begitu. Oke, ayat contoh ialah ayat yang membuktikan kebenaran isi yang kita sudah kemukakan tadi. Contohnya macam tadi yang kita sudah kemukakan ialah berilmu pengetahuan, kita punya topik utama kan. Nah, jadi kita perlu bagi contoh untuk kita punya ayat topik kita tadi. Macam kita mau cerita sama kawan kita, tadi ada kemalangan lah. Nah, itu ayat topik kita, ada kemalangan. Dan ayat contoh kita adalah ayat contoh kita adalah kemalangan tadi itu berlaku di depan sekolah SMK Inanam. Macam gitu. Dia ada contohnya dia ada situasi yang menunjukkan, ini bukti kenapa ada kemalangan tadi. Itu kemalangan itu di mana, macam begitu. Dan juga contohnya untuk kita punya tajuk kita hari ini, yaitu pekerja idaman. Kita sudah tahu bahwa ciri-ciri pekerja idaman tuh ialah berilmu pengetahuan. Dan kenapa majikan perlukan pekerja idaman itu pula untuk ayat uraian. Dan untuk contohnya adalah macam mana untuk jadi pekerja idaman itu, dan macam mana berilmu pengetahuan itu perlu. Macam mana dia akan bertindak dengan kita berilmu pengetahuan itu, macam mana, apa situasi yang menyebabkan kita boleh menjadi pekerja idaman.
Contohnya macam kalau pekerja yang tidak berilmu pengetahuan yang baik akan menyukarkan pekerjaan tersebut dapat diselesaikan pekerja tersebut. Contohnya kalau pekerja tidak berilmu pengetahuan akan menyukarkan pekerja tersebut dalam menyelesaikan tugas yang sudah diberikan kepada dia, macam gitu. Itu contoh. Oke. Dan ayat contoh juga didapati dalam berbagai bentuk seperti fakta, pendapat, peristiwa, sebab, akibat, dan statistik. Biasanya ayat contoh akan memberikan bukti, menguraikan idea, dan akan menjawab soalan yang dikemukakan oleh topik utama dalam ayat topik. Dan isi tersebut mestilah berkaitan dan terikat antara satu sama yang lain. Oke, kita sudah belajar menulis perenggan isi untuk tiga ayat, yaitu ayat yang pertama ialah kita perlu ada ayat topik, ayat kedua ialah kita perlu ada ayat huraian, dan ayat yang ketiga ialah ayat contoh. Dan terakhir, dalam perenggan isi kita perlu ada ayat penegas. Ayat penegas perlu ada seperti tambahan untuk perkataan seperti lah, nya, ka, yang menunjukkan sesuatu penegasan yang di situ. Lah menegaskan, perkataan tambahan untuk la itu menegaskan sesuatu suruhan, permintaan, atau penyataan sesuatu perkara. Contohnya, contoh ayatnya adalah pemuda itulah yang meragut beg Kak Siti. Itulah yang menegaskan satu ayat di situ, yaitu pemuda itulah yang dia menegaskan di situ bahwa pemuda yang tadi itu yang meragut beg Kak Siti. Maksudnya di situ adalah maksudnya di situ adalah tambahan perkataan itu adalah menunjukkan penegasan sesuatu yang ingin kita tegaskan di dalam kita punya ayat, kita punya perenggan tersebut, untuk kita sesuatu penegasan kita. Dan itu saja untuk hari ini. Cikgu sudah terangkan tadi macam mana cara untuk menulis perenggan isi untuk kita punya karangan, untuk bahagian penulisan, untuk bahagian perenggan isi sahaja. Dan cikgu mau kamu, tugasan kamu hari ini adalah cikgu mahu kamu untuk buka buku teks kamu, muka surat 36. Macam cikgu sudah cakap tadi, kita punya hari ini, pelajaran kita hari ini adalah, topik kita adalah pekerja idaman. Dan pada muka surat 36 tersebut adalah menunjukkan ciri-ciri pekerja idaman. Dan kamu perlu buat adalah buat satu ayat, satu perenggan, 3 perenggan. Dalam setiap ayat itu ada 4 ayat utama tadi yang cikgu cakapkan. Dan contohnya cikgu mau bagi kamu contoh. Cikgu bagi kamu contoh satu perenggan penuh untuk 4 ayat tadi. Dan cikgu ada buat tambahan sedikit, itu ada ayat kesimpulan. Tapi kalau kamu tidak mau letak ayat kesimpulan pun tidak apa. Contohnya cikgu bacakan contoh yang cikgu buat ya. Contohnya untuk ayat topik. Antara ciri-ciri untuk menjadi pekerja cemerlang, antara ciri-ciri untuk menjadi pekerja idaman ialah kita hendaklah berpengetahuan, kita hendaklah berilmu pengetahuan. Ayat huraian cikgu ada 2, yaitu cikgu punya ayat huraian pertama ialah hal ini dikatakan demikian kerana jika kita mempunyai ilmu pengetahuan, kita dapat menjalankan tugas
dengan baik dan berjaya walaupun tanpa bimbingan dan tunjuk ajar daripada orang lain. Dan ayat uraian kedua cikgu ialah kita hendaklah mengikuti kursus latihan bengkel bagi meningkatkan kemahiran dan pengetahuan kita yang sudah sedia ada. Dan ayat contoh cikgu ialah sebagai contohnya, untuk menjadi seorang accountant, kita hendaklah mempunyai kelulusan dalam bidang perakaunan. Dan cikgu ada tambahan, kan cikgu cakap tadi, cikgu ada tambahan untuk ayat kesimpulan. Tapi kalau kamu tidak mau buat ayat kesimpulan pun tidak apa. Dan ayat kesimpulan cikgu adalah sebagai impaknya, para majikan dapat menjimatkan masa dan kos untuk melatih pekerja dalam syarikat mereka. Dan ayat penegas cikgu di sini adalah maka jelaslah itu menunjukkan penegasan untuk ayat topik pada perenggan ini, yaitu maka jelaslah bahwa berilmu pengetahuan sangat penting untuk menjadi seorang pekerja idaman atau pekerja yang cemerlang. Okey. Dan kamu perlu, cikgu sudah bagi kamu tugasan kamu hari ini buat tiga perenggan isi kamu daripada muka surat 36 tadi tu dalam buku teks kamu. Dan cikgu sudah sediakan kamu cuma tambah sedikit sahaja ayat-ayat untuk menjadikan ayat perenggan tersebut adalah ayat lengkap, supaya kamu lebih mudah lagi untuk memahami apa yang kita pelajari hari ini. Kamu cuma perlu isi saja ayat topik dia, ayat huraian dia, ayat contoh dia, ayat kesimpulan ataupun ayat penegasan di situ. Dan sampai sini saja pembelajaran kita hari ini. Cikgu harap kamu semua dapat buat tugasan yang cikgu berikan hari ini dan boleh hantar kepada cikgu. Jika kamu ada apa-apa pertanyaan yang perlu kamu tanyakan kepada cikgu, ataupun apa-apa yang kamu tidak faham, yang kurang faham, kamu boleh terus hubungi cikgu ataupun chat cikgu. Cikgu akan coba terangkan kepada kamu lagi dengan baik. Okey, sampai